imamo dve matematike. Jedna je opisna, to je ova školska, univerzitetska, komplikovana i u suštini netačna. Druga matematika je generička, to je prirodni jezik koji stvara, stvaralački, koji proizvodi stvarnost, svet stvari koji vidimo. Ta matematika je jednostavna. Ovom drugom matematikom, generičkom, jednostavnom, prirodnom, pokazat ćemo kako prostor nastaje od vremena. Ako je vreme beskonačno, onda je prostor njegov konačni deo. Ali konačan ne znači određene veličine. Može biti ma koliko veliki. Tačka je za mene geometrijski model sadašnjosti. I pošto izvodimo prvo geometrijski nastanak prostora od vremena, a posle ćemo to uraditi i aritmetički, počnimo od jedne tačke onoga što smo već u prethodnom predavanju objasnili. Gde je centar beskonačnosti? Evo ga ovde. Koliko ima centara beskonačnosti? Ima ih ma koliko u koegzistenciji. Ako od svih centara beskonačnosti koji su u koegzistenciji posmatramo samo dva, dobijamo njihovu relaciju. Ta relacija jeste poluprečnik, radijus sfere. Relacija dve tačke, to je radijus. Radijus je temporalni generator prostora. Pošto nema određeni pravac, on po sfernom zakonu gradi sferu. Međutim, kad sfera bude sagrađena, onda u njoj postoji i dijametar. Dijametar nema samo dve tačke, nego ima tri. Ima centar, ima levo, ima desno. U prostoru postoji apsolutno levo i apsolutno desno, jer jedna tačka nije prostor. Dve tačke već određuju dimenzionalnost. Immanuel Kant, veliki nemački filozof, je rekao da je dokaz za postojanje apsolutne razlike levog i desnog u prostoru to što čovjek ima dve iste ruke, levu i desnu, a ne postoji kretanje u prostoru kojim te dve ruke mogu da uđu jedna u drugu. U beskonačnom vremenu dobili smo prvi deo vremena, a to je pi sfera prostora. Njen dijametar je jedinica, nastaje iz radijusa koji je temporalni generator prostora i koji predstavlja relaciju dva centra beskonačnosti, odnosno sadašnjosti, i ima samo dve tačke. Pi sfera prostora za dijametar, dakle za svoje interno vreme, ima jedinicu. Pi nije broj i pogrešno se stavlja u skup realnih brojeva. Pi je odnos, dakle to je zakonitost koja određuje oblik krivine prostora. Morfološka konstanta prostora, dakle oblika zakrivljenosti, jeste pi. Dakle, za celu sadašnjost, za beskonačno vreme je karakterističan kontinuitet, neprekidnost. Ali za delove sadašnjosti, delove vremena, koji su prostori, vidjet ćemo kasnije masa, za njih su karakteristična interna vremena koja mogu biti jednaka i nejednaka i zbog toga uvodimo ekvivalenciju kao uslov sinhroniciteta. Dakle, ako je nešto jednako, onda je u relativnom miru i to je sinhronicitet. Ako su interna vremena nejednaka, onda imamo asinhronicitet, odnosno imamo kretanje. I to je zapravo odnos kvadrata, odnosno kocke i sfere, o čemu će biti kasnije reči kad dođemo na pojam mase. Dakle, šta je to temporalna osnova magnetizma i u kakvoj vezi su prostor i magnetizam? U prostoru postoji apsolutno levo i apsolutno desno. Dakle, jedna tačka nije prostor. Tako ni centar magneta nije magnet. I zato nemamo magnetski monopol, odnosno imamo ga,
ali on se zove drugačije, zove se gravitacija. Gravitacija je magnetski monopol u suštini, jer ona ima samo privlačenje, a nema repulziju. Gravitacija je i vremenski etar, a ovo je osnova magnetskog etra. Imamo levo i desno u prostoru i magnetizam je u suštini osobina prostora. I ne radi se o sili, nego se tu radi o temporalnom poretku delova prostora i kasnije vidjet ćemo o temporalnom poretku masa u prostoru. Sve mi to zajedno nazivamo pogrešno sila, sila je mističan pojam. Dakle, imamo levi i desni pol magneta, kao što imamo apsolutno levo i apsolutno desno u prostoru. Dakle, u suštini imamo 3 vrste etra. Jedan je gravitacioni etar, to je nelokalna tačka, centri sadašnjosti su bilo gde, ima ih ma koliko u koegzistenciji i zapravo gravitacija je temporalni poredak masa u prostoru. To nije sila. To je prvi ili fundamentalni nivo etra. Drugi nivo etra je temporalni magnetski etar, pošto je sve od vremena, pa je sve temporalno. Ovo je magnetski etar. Dakle, ako krenemo od jedne tačke, pa druge tačke kao drugog centra beskonačnosti i njihove relacije, dobijamo radijus. Taj radijus, s obzirom da svaka tačka ima istu potenciju, odnosno istu moć, on će dati upravo ovu sliku. Ovo je prostor izdeljen na nivou magnetskog etra. U sledećem predavanju uvodimo masu kao deo prostora.